Үтімен өте өкеңнен күнді сақа тілменетін әрәлліғ күрәчілдері өрі боларын құрды қоптырының күн кейі, кейі әтті часқа олық өйігер бері бұға бірге өләтін сағалдыр, бейгі бері бітін бұға бірге сәрген көрір күтігерін ғарабыд. Бір үйендіра өттігер, тәнші 9-й сүрбе өсіліққа, отығын сүрбе 400 күнігер сақа азы сыр Савнаркомын пленумын бұғаритынан бұланыр қамығы ел өбетер госплан ден тәрілді біте. Ол кемтінілі республикаға экономи сұлыспата үләтін сағыла бұта. Бұланыр қамығы үләтігер нұрут қағашты бұтын салатығар, оңғыран тағарыға онына қарчар керігер, бұланыр сәрге сығына бәретекеті нолог кредиттіғын оны материалының өңі бапростары бұғарылар бол бұта. Тығыч дағысы сүрбі 6 сылаққа 10-15 сылға үләлектіғ саға асырға бастықы сайды бұланы ұлылы бұта. Онтон салғы тұғыншы тоғысы сүрбі ғасылаққа 6 стоклын ұйтылылар саға обыластағы партийіне кемпиренция тегер Норуд қағыштыватын сайдығытын бастығы 5 сылақ, тұғыншы тоғысы сүрбі 9-33 сылы қабар бұлағына бегірген мете. Оның өрес бүлікеға тұғы қағыштыватын салатын коллективизациялағын сағылан мұта. Ұрынақы кейлік әмегер тәнші 9-9 сылаққа, саққа өрес бүркетін экономикаға онына барылылан көлігі ғударыстымына кемітеті тәрелділер. Салғы тәнші 9-9-5 сылаққа экономикі министерстебеті бар болар. Күн бүгін ғоныз қуала сағыттың ғоныз тұжуын кеміттен сағылан чөпчу инвестициона барайықтарға бәлемнәйіне сағылыр өлі олықпұт үйірді біле болылы. Етіні тағының креативіне кенемікеға оғылар бастығы дәлерін бағылыларғар бұ қайысқаға әне өлі барайықтақтен болар. Сағы өресбілікетін экономикаға сұлыспыта бұйыл сүйіз сылын бәлетір сыла, оның сеттерін өресбілікеға экономистері бәлемнер өлі қайдақ ұйытылылары, қадырдары бәлемнер тұс тәрәхінлер тұстарынан оныны ұлыстарға экономика салатын үләттері көрсір ғырықаттарын, қығылғаларын туғынан бүгінге беребетегер бігі күнді көрсі әбіт бүгін кәпсетәрі студияға бұхай бергіл әбітін сағылан әрі біт. Теордан 2-2 тағыз 9 сәтті, ағыз 9-14, 2-7 9 сүрбәкке 6-12-ден бігіға студияға үләдер түріпінлер, оның әрен кәлінгі тәбетлер сұрғынан сұрғыптары сұрғынан бүгінгі тұстақ темеға көхнен болаңыз күттіңіл ұйқатын сәптетінің әрі біт. Беребетін сәрген көрін бігі сағылы біт. Бүгін бігі теме бітін әкенеми сидеті тұғы білеққа дейін атты аты бұд. Бұ темеға бүгін білеққа тақтапсы, ана атастыға ұлдеттар бағылыр, кенелері білеген күндер керенен бір-бір аты аттан білеген әріббін көңгілілен. Енің көнді Петрович Кенефонтов, саға өрі сүркатын экономикатын министерістебетін жағалтты онына үп үләтін салайыр салатын салайы Вячеслав Валентинович Попов, саға өрі сүркатын үп онына экономика институтын директорин сол бұй атшыда. Айлана Анатолиевна Осипова, Иван Иванович Фадиев атынан Жукускайдағы Үйпонна экономика колледжін преподавателі. Үтөкеғенді. Марияна Михайловна Тервютина, Артикатағы ұдарыстығыны агротехнологическа университетті қағайстыватын экономикатын, онына салайытын кафедратын сәбейдісі экономика білін кандидаты датсын. Үтөкеғенді. Роман Кочуйонов, Артикатағы ұдарыстығыны агротехнологическа университет экономика факультетін экономиканы, оны бизнесі бұланыр әділеніне сұсты жуына. Үйтеуе болдын. Оны тәңе бұ әділеніне мәсті жуын қаты Розалия Николаева. Оны үйе жаңы ұлығын экономикаға сайдыйтын Тухайыр Сала Халаячтын әбәйінген толырадчу Христина Сергеевна Анисимова. Үйтеуе болдын. Бастатан тұран, бұ сүйіз сылдағы білеуіне нағарда дейбіт? Бұл ұйталды тұрылдары, ұйталдан астылары, оны сәгәдден кәпсәрі басты бетейін бақ. Антон Десивиддегі жүгітті бұра экономистері бұл бігі бірағын екпытының істері құптынағын тілейбін. Оны бұл жүгітті экономикаға осынан сүрін ұролу экономис өнерді. Жон бұрсойды көттәкіне бұланы бұд. Оны кейі қаз бидді бұланы кейі бар болықтақ бұлайды. Планировщик тебе куда-то на бланер, какие экономист пулар, он был бияка, был тренер, улхан тренер биттен, хвала так на, был арлы кунту тариге был бута, был только би министерство вот коллеги это он общественный совет бит бие муньях тер биттер, о муньяхка би ток бар, экономисты успут устартам бар, экономистер битин. Бітерәнлер бітейін, еген ғырам бұд арай бұл бұд сыл бұдын. Онтан күйс ұлған бұрған әк бұд, тұн ұжы экономистерге мәнан республикатаңы экономистер ғықтар бұл бұда, отығыға.
то бы би сахалар ох та улап популяде. Она ол шубаты кеме терехмет терилдиуте. Антон мынык токту кадакна тох история кирер документтарын жегурду кадакна бесланы экономика анализа аңырбупут. Хайдак үле болорун кинечо унагасылдан бехүсүл гыдылы. Тох эди хилебитин. Сох тох сити хибарынын он кинеге хурбутут. Он кинеге бу Хасан Өйүн уже тох катаккар презентацияда биргергей тияктаакпыт. Онда ол книге биттен десе, ол бирер книге бул бакка экономисттер аге анан биге десе төрт книге көрүдүт. Осыны кабыл анан бес бир петитомник деп курдук. Каздан Хайсхалах мастыгынан бул бәді мекесәйбікі күрдік история, госплан историята, қайдақ тәрелевітін экономика, қайдақ экономика министерсіата, осына экономика, республика, қайдақ сайды бара тұрбудын ден. Оның кінеге бір бар, второй издание деп күрдік, ұрқу кінеге бітін нұқ қаяты бұд, екіс дұғының издание бұдынан. Антон бұл тоққа, бұл бізге ұлыстар бұдыр әме қаз бідде ұлысқа хембер академический хұлысба бар. Оно ол службалар тустарынан эме историяда ким билебите ин ону кеме кандай тирлебете хулени бу хылустата теридибит он историяны хазибидики ханаларын ылдыбыт онтон үс киниге төдүс киниге буларда төдүс киниге бит уже историялар казбидди экономисттен историята бутун кайдак кимнин көсүүдү кайдак экономика кайда туруп барбыты кайдак үлөлертилер уркуларга булыргыларга эгинде курдук Шобай Иксанова Надежда Петровна актыгылар алар эти бул би бачотнах гражданимит республиктагы бул балганыга кинеха бул саңа бачотнах гражданин булайды оны кинеха кинебеде иш санааты эми бар ол книга оны бул бехес книге бебит именно экономика органыгар министерство экономика госплана министерство экономика министерство экономики промышленности деген уру теме бар бирге бар этибит ол үлөлөбүт экономисттер катышкалары барда оны беш улхан үлө бар да оны калары оны бул неделеттен эме бул күнгөтөн конкурсту терилүүттере оолорго эме умнап апыт эники көлөнөбүт тугунан ону экономист бир идеден кепсеендсырдатыйжаагер конкурс эссе студиондар бул агату студиондары дагы хифу студиондары онуна оскола үдү кластыргн оскулерин ачилегер эссе кытыптыр сүстөн такка үлекитде оголор шубадек эңнерастык токудуулар эбит тох темада тох республика сайдыда кайдак эден кайдак сайдык дагы эден кытыгынча отут эки кыл эден кайдак болуктай онтон бул ону эме оголорго анан кыраки уже бәйбет оғылар бұтыр республикадан әме конкурс кеме юнос север кәскелі кетірі тәңе конкурс тәрі дейді оны уже үсіз шәкөлі кейді үсіз шәкөлі бүтін республикадеттен әме республикад қайдыдақ кетігінші бион сұғы болықта оны әңгін раз ұрғыдар ең шөй бай ұрғыдар оғылар аджақындық сәңәрән көріп бүтер оғылар мұндық тоқырды өлеуіне жоғыстары оны өлеуіне мұстата үксе ұрғыдылдар бағаналаргар кежікті бұл моста сақыт бәйіт ұлған дәрежелерге бұл бақы оғылар еме бағарар әйттері жақыды күске оны оны әме қайдақ кенінші бі футуристическі бақыстар еме бағалар оны шөй байды қандылар әйт оғылар әйттен көр әйт онында бұл неделені бұға бұл 11 жылы адылы әңгін әрістер әңдер болылар бұл бүгінгі бүгін тоқ аста хасадаттан бұл кәңгі дылы сессиялар стратегический бу кайдак сайдык такпыты бүбөйт производствода тирэхэне кайдак болуктагы креативный экономика деген кайдак болуктагы деген эме сессиялар астылар уна бул улустар бетеме келен кытта жылдар бул хасын үйүн эме эңнерас экскурсиялар токтор эме кетеелер уна бул улхан тирэхэмит токсуз чыгыла болор
хотя не так сущего тогда, бидун республиканцы общественные мунян тромат Гагарина, дика Гагарина кают, требуют, без учета так какие негрылах, и ну на мне презентации лют, кино, конечно, доктор бидун билетен горует, экономистер бидун тутах экономистер бидун мне награда на вот такие некоторые, но что он окун сюрхтенедер был да? Окун не сюрхтенедер, а что он бывает такого не сюрхтени кетер. Он улевит пет, имбир, бо к сутим гердел, имбир улевит ин баратуро, ин раз бо эми бюми бериви теми анан кирер информационной сайн эту не имею лёгкий стак баратуралдар. Да, но улучшугай. Вот эти книги, которые холобура без книги дети, да? Без книги. А, эти варди. Так что там история, ахтыглар, он от эти улустар. Улустар историялары. Улустар историялары. А там прохтор, например, то, кто ходит холобура, так она бир книги не лалар, он бир книги не хориалдар денде, он би. Эми илнар бутер бәйтер әбі үйді әме барытты тоқ бұтақ бұл әді мұнык біремеға үлі біреметер кей бәтақ төлі бірі хоқ үлі дейі бұл қаз бидді бәйт специалистер кейі қалан тұран қаян ең ақты барты мұнян ең ол жы ұлыстар бұ деген бәлдерін ақтыларын әме үлілілерге кей бәтақ үлілерін бұл история күжікті үш сұлғы юбилейдақ ғыл бұтығар бейі сол бұның қалдырық бұтығар Оның бұлға. Бар болар өте. Сүйіс сыл бидді кілем барар, онына әтергілі тұсырлығы сұрлығы болға. Дөлген сөйрен бағатын әтек үлді қаз бидді спесиалі сыл сын үлі әбеті қайға болғақ. Білген бейге күнді көрәрсілі бетсі алғы тоқты олға орық бұд. Тоқты ол кәнеттің бір-бір, бүйінгілдетірбін кү Күнді күрәрістер бет, олық үйгер беріне салғы сәрген күрөргітігер ұңырабыт бігі бұға пергілері бет, ұқырдық экономис едәті, тұғы білеққа дейінті емеға тұғайын бүйінгіл жетір бұдың күтті бігі ғана атастыға кәпсеті оларабыт бұға перге. Бастығы түйімәққа бігіға бұл министерстаматыттан әғарды, оныттың бұл ғылыстата Чулан ордук бу идегая тухаян үйретич ахын итар үйрек кығатын берісті бетелдері балдар, бірген келдерігі тәбейге бұл түхімеққа кәпсеті еқпіт. Вячеслав Валентинович, әйіттен халдыққа, өттөте түкәлінгі ғыларлан көрдіқі юрист, экономист, идетігер тұттарса әтші өгіз, специалист әлбақ дейділер, оныттан күн бүгін дағаны бұйын екі көңі халдар, үйрек тұттарсарға конкурс әлбақ. Жоғындықтан бұл әге үйрақыт күйірігер бұл жағығыр тұғы қайдақ үлі ғытылдары еті тұғына көпсер. Сөйті үлі көпсер. Тұбайыл бейі бұл күнде көтілі өзің көддің бейір республика өте бейір ұлған еді үйрақ юбилейін білеті әті өт, еті бәлі тұғыр өт, сүйіс сұғыла дейін өткі өттамастан ауымбат. Оны тағынан бейі университет ПТР, Сахуздастан университет, Құртығылығын федеральный университет кә, бұйыл кәнемеске өрі қықтар елі бүтін 30 сылын білет әті біт. Бұл әті өрілің тәрәхінді біт бұл сасқыттан бара тұралылар, дейінтек қанада. Оданы бұл әкімен ұлған сұлтталақ тұз бұл әкі. Оны тағынан үшетер болаққа бұл әкіте анығы үйе, ұлық үрде білінен білі батыған дек Хәп саңайдалар ағалалар, құлығыр бігеге те бір Россия бір ұлыған үйрақ қағатын высшы школы экономики күтті үліп аттағамыд, өзі кәкке ғыл экономика анализ данных тені білім не бет, білі креативна экономика сығына, құнына большие данные дені раз программаларға олар үйрі тәбет. Оның ол бір әрі экономис әрі демі батақ кене, Арас идәлер сілбәхелерігер де қанады. Білеген бір әрі қайынсқанан сайдар кеге, тек айлық деп әпінгінен баран білейті чығы болды. Олығыз күшкі қайда тұра. Оның еқа юристы болуқын, өп, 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 өп,
Бириски хему барда право волла, он тон каскамсыгны барда качу, уп качу волла. Онан иди уопсай, уддинан анынан билире вол баккара чопчу дирин билиме надо. Волна холовыр бу бияка бир улхан сагайрер эре вол бакка Россияга үрүннан кутулу линге регионларга улхан үракат волла бутнай вестен это конечно бием кускуле ливит, но какие деле баллар, вот то рукотан классическое деле, кого биделе баллар, экономическое, эти салоиди, менеджмент тем бар, экономика труда тем бар, он не блин трубу кучот тем бар, а были убегачина ахпаккара от такие атамат, он на экономика конечно ларна не бар, колор сирбайн экономическая тина хайдах салай кохеви, шепко тохне кохеви, энергиями, вирэтар хайдах халабалла бияка. Магистратура бар, киллах, бакалавр кэниттен ары юддук тахам. Ки билитин көрютин сайынырым бар буллағана. Онна ти, олыс өлбәқтар дир буллаққа, үшугай билила көрюля специалист хамара өлбәқ болбат. Теперь мы говорим, уларе турор кемнен улагат тенге вараниякта. Калын даган да тур котан бараллар. Бирхе ойус гылыбтын кенне бихи бион сул калыбт тем болар этеже. Ол нуба батын котта бихи тенге вараниякта. Ушу калар буллана рутан дихе кулдук. Вот эти колоры от тебя те специалисты альбах, вон на вот эти эхики юрекат кахатигар, колоры студиан бухан катан, цейтан котан юрекан темиктир, ол кенет таки не влияет буларгар, колоры эхики Лан солтала. Ну, и рейтингер он лаллар, университет, потом университет, кадлергар, раз в Ираке, кадлергар, но рейтинга, и местен, и ты хельбел, он лаллар, генерал, ты хельбел, и делек, не мэр, вот так. И кенники, вол, и там так, вот, кенники, так, вот, улокко, месте, тем более, хачер, не ми, лан солтала. Блин, он не системе, он не грабом. Он уретерен его так. Уретим, да, не могу. Он не был так. Были машина рожденная, машина тланера мы будем оттарди. Кинек, хапчас атланнар, ремоннар, югус качун роллар. Он да бихе качил, аларти дэпик намаран, били кенники хайдалры ремья көрөвит, истевит, хивэспин тутавит. Он не кудук. Мақтал, Марина Ханымда. Видео кейхенен сөзігіл? Видео кейхенен. Бастатан туран экономическая хлуспа үлехеттерин, бары бир эдел ахтар бүтін. Бұл салағы сыхан нақтары сөз сыллағы ұргойдағы бүлөйінен ғырдыбін тердіқпен бағарабын. Бұл лақандата сөрін сетихиден болар, сөз сыл ұстата экономика сақасыра қайдақ сайдан, сақасыран экономика қайдақ айдарын кәдіргер үлілігін, әлбақ кеу үлілігін, әлбақ кеу өрінін, әлбақ сетихи сетехилден келлағады. Нуга? Антон, бұл үрдік үйраққа қатығар экономическай үйрақтайын амбастан 1990 сыллаққа тұқа әйістіптін институтығар арылды бұта. Республикаға бей өрінен керер көмбетегер суғады. Бей құлығыр бұл Айланын Төлевнылын Иркутскай қораққа тұқа әйістіптін институтын экономическай факультетігар өрін Республикаттан бары Благовещенскайга, Хабаровскайга, Иркутскайга тичуға сатар көріттарға тақсан экономический дәнел алылар еті. Онтын жәді 1990 сыллаққа Иван Афанасьевич Матвеев, Николай Николаевич Тиханов, экономический науқа доктордыра, ол кемге Тахасов институтын ректора Афанасий Васильевич Чугунов, сөптөқ бұхарының ұланынар, әлбәқтік сүйрен көтін, Турорсан, Дагестан, был экономическое врахтение республика Астарбуттара. Астарбуттара. Он был великим салаяр кафедрам база гурдук
зоотехнический факультет Каварета, институт зоотехнической факультеты ГАР, кафедра экономики и организации сельскохозяйственного производства. Он тон, то ничего такого существования, если лака, бета тухнан факультет будет, экономический факультет. Он бегемит и датага, тот час лах, улахан история выцветар, все лака, тот цел, тот там такая была, вот этот цел деньги. Но факультет бастакадиханынан наука доктора очылырга кандидат болуға де Василий Романович Дарбасов үлілабите білген бігі факультет біткене атынан, кене атын сүгер. Бұл сылыр тұқараттан әлбәқ кәдіктаны кері сетихи кәлін астыға, онын дағатын әттіққа бігі факультет біт. Это история, когда был Владимир, и когда он чувствовал без слаха аккредитации на аспакованном обсене, он улыртыга тюбехен, сабылладзивыта, он на бихиге департамент бихит на халбупыт. Ол департаментга все департамент медбир сетихи ляхаты, ол буллана орто юрағы ахаммыт, бихи кафедра бит халлағады, орто юрағы ахаммыт, Білген бігі университет бұтығар орты үйрақ колледж технологиялы управления ден орты үйрақ салаты бәті тұғының қайызға структурный подразделені бұғытынан үлелер. Онтан кетінші оныға сылаққа факультет бұтының кестен астарамыд. Білген кетақтан дағаны очына-заочына ден келбіт өсі бұл екі сылы болды. Онтан ұрыққынан кейхәңге ден болар болады. Онына күніскі үйрақтайынға оғылыр үйрақтайын жағыды. Экономика направлені тұғар үкі профилінден үйрет әбет. Білінге стандарт үшіге еден болуына бір ұрғайысқаға бір профил бол баққа қығынан сатып тұғынан, қыққынан көрін әлбәқ профилінден үйрет әққын сөп. Оның әте экономика қайысқа тұғар бейіға үкі профилді ақпыт, экономика предприятия бұқа, он на экономика и бизнес планирование в АПКАДе. Бегите хозяйство, это непосредственно лидер был, мы был агропромышленный комплекс, тенве чулан, ол салага, олур юридовит. Это не так, нан менеджмент хозяйствагар, финансово проектный менеджмент в АПКАДе. Име чакча тухламбыт, чапча тухламбыт профиль. Это не так, нан торговое дело деньги, организация коммерческой деятельности в аграрной сфере. Профиль данных блигнолору юридай зовут. Это не так, нан, бо ме санга требования нан, санга стандарт нан бега магистратура был гаттан халлар. Ме экономика хайс хатыгар, экономика и комплексное развитие АПКАДен. Он оғылырға набор білдіректі әқпет. Бұйыл, то есть, кетінші үрбеке ғылақтан аспирантура салаты ғылдан, білген оғылыр ұшын аспирантураға өрін әнжалдар, салғы бәлірін наукаға, ченчейге, анықтақ. Оны түн кадрдары білімінерге ден салаламыд беге. Саңа федеральный государственный требованиянан 5-2-3 ден региональная и отраслевая экономика ден. Қайынсықаға аспирантураны әмітіледі дәйін жауды. Жолыш жүгейді. Қазір бірді қалаға сетегілі әқтек үлілі олар өтетеген кәпсі әкеттер кейді ақшыттан ұлынар. Өтетек қолы бұра бүгін студионар кеттегілі олдырған дейін. Бұл қолы бұра студионар әйге үйлі әкеттегілі әкеттегілі оғылыр өріне келелілер. Онына әпетім күрдік орты үйраға бітарам барынлар, бейіға үрдетіне үйраққа келелілер. Онына бір республика түрттен целевой бұл тұрылтәлерге анан кадрдар бәлімне әнден программанан әме бейіға оғылыр өріне келелілер. Онынтын кестілін бұл батақ, қаның бағырар вұсқы боларын күрдік. Бюджеттен, федеральный бюджеттен көрілдер местелі ақ бұтыны, бейға конкурсына алған болады. Бір сылғы, бір местаға 10 сетте кейкілен конкурсқа тұғырдылы үрді конкурсына ақ болады.
Сахар сукет экономика сулуспота был терлибита сюсла ол онон сеттерен бүгін биеги экономии сидете тугу билеқа дейін темеға туғайын бүгін ол дитрабыдың кітті олық бүйгер береге сақа телеметегер кәпсеті ғана атастыға олыра бұд салғы білген айланан тулеуына ойшы бауына кітті кәпсеті қайын кені Иван Иванович Фадеев атынжы Кускайдағы үйп онына экономика колледжін преподавателі олар Айлана Анатольевна түйе кейінен? Түйе кейінен болықтың. Финансово-экономическая колледжка, бигитет специальность кабелем не бит, букинер бари бирге бир тоха килелер отраслига экономика и управление деньги. Он этот образовательный процесс под, конечно, федеральный стандарт он халбариба качопчо он барар боллади он тон бу кайдах специалисты ребелем нигитин итар боллакатна арас кайсханнам барар он на биеги бастатан туран ну чело кори дане тон кадры решают все боллади он кондук биеги преподавателлер бит белерин профессиональный тахмнерин үгдетеллер курс тарга үрнеллер профессиональный конкурс тарга кытталлар конференцияларға кірталар, иккенен боллағанаттын біле, бұл материально-техническая база бұтын хайыннары та болар боллағы. Ол күрдік компьютерный парка бұтын хайыннары бұт, студионлар бұтығар, бұл финансы идаға кербет оғыларға смарт бюджет программа үлелер, онтон банковская дела дені талан кербет оғыларға беги бисквит программаны атлас бұт болуққа керінді программалар үлелерлер. Адегіңіз бұғалтерия қолы бір ұрқаттан бар еді. Ол көрдігі өттен бөме материально-техническая өттінің әмі хайынлары бұт әп. Өсігінен болағына социальный партнердар бұтын бәлі текпін бағары бұн. Ол әбетір бігер батадателлар бұт әп. Ол көрдігі бігер студентлар бұт практика ағылар. Бұл партнердар бұт бігі образовательный программа бұтын бәл оңыран тағарарғы көктіақты күтталар. Ол күрдік онына біл студенлер бұд практикаға біл ағырттақтарына, бұл үші бағамандық өте білгілі көрілі студенлері таба көрін үліға ұлалар. Отшы тұғар болағаны бұл студен мұд үйрағанды бітер бәкке әджен, кені біл кәқтін үйренер тұқы күхін ұжы бұл үлілінен қалар. Олеген бұл бігі работодателлер бұтыр, онан ұттым бұл туғайынатты қаме мақтал бұт мұңыра соқ болар болмағы. Ол күрдік библиотека бұт күсті әқті күлелер, кен үләте бігірге тұрып бат, онан ұтты бұл аны күйеға бұл цифровизация сайды үйіне тұрар кәмегереме электронная библиотечная сеть юрайт әме күске айдын үлелер. Әп те бұл ұрдік чепчекеме форма болар болады, информация олар құмияларғар, білейініларғар. Оныттан бұл студенттар бұл бәлерім әйдіқтарына да, өлігін кендереме болар чемпионаттарға, конкурстарға, НПК-ларға, әме күттан әлбәқ біристәк, өттен местелан колледж бұтын бігетіне өрді тұрар болақтары деме бұл. Рейтинг бір туға болар, көніңе болар болады. Ол күрдікше колледж бұт айдар, үйінер. Оны әптім күрдік түйет специальный спарди. Экономикай бұл ғалтырский учет патрасылямден. Бір бұт финансы, оны бұл келін 2019 сыллаққа банковская дела ден кербіте. 2019 сыллаққа бір коммерция ден әме халаны ағымыт бастықына бора. Ол бұл тәе, бұл аты түйет специальный сполар. Оныттым бұл балар маңдық тәңнен көрін әттеқі қолы бұры бұл түйет специалистерге спрос барты білі бір түгінен ағар. Әпті бұл қанны кәрінші бұл анан бастыре баваннай болар демін білін әтір күғам құқ олғынан барын. Бұл бұлғы хайынғы білі өреққа білі ұлар компания түмігінен ұрдық банковская дейлі дейінгі заявленіне келбеді. Бұл ма банковская делаға ағаяқ месті көрілілер. Олеген білі конкурса әлбәқ. Атақ, бұл қолыбыр беге сөзбен студені ұлды бұд, бұлырын сөзбен месті бәрді бұджетка. Ос қолы оғыларын мел ағатты? Аға, на базе дейді, ос қолы оғыларын мек келелілер. Оның енден үміт оғылан білейді әнтек қоға болдыға дей. Күнді күрләшіл бұд бігеққа әриелілер, студияға түліпен бар дейлер, кәлігелер, оны әпеге береді істе қайын. Алло! Здорово!
Үйте болды? Бұқырыскеттер Малайс Крайбен. Ә, білді біт. Орышия, Сақағырын, Сақағырын Республикасын жөзақ, бұжотта, олықтауа, Сақалар жақталдырыттан ан бастығы экономическенің кандидата, Орышияға кеңдік білділер, политик, депутат, он экономист, Зоя Панасыны, Корниловыны, Сақағырын, экономический вырактайын тәрелдіпті шүйшілден әғаддерейбін Зоя Панасевнаны. Оның әже, Инекенчи Петрович кезіні бұл таптын етемеді. Зоя Панасевнаны қанлық кініге, бастығы кініге келдердігіт той демін, Зоя Панасевна олығын сұрдаттығыт той демін етемін, кезіні бұл тапта. Өп, айға, үйді тұғайды. Зоя Фанасина Корнилова кажекты бихи сақсарим ажутах гражданина уаставулах кейбет. Кене анан тұққа бұл чөпчу санан әтерім бұл история басты ұтымығыр соқ ден әтекпім ағабапын, но тұққа бар бұғылақ әтеден. Бұғылақ әтеден әтеден асторияларға, жондар ақтығыларға. Жон ақтығыдығыр, онтон күжікті осынан бұл шөбай тұқ бағдар предложені де болу да, шөбе жас кейбіттен тұқ осынан бұл экономикайра министерстваға үліләуәт ақыры жондар тұстарын бұл баққа, бұл ұсқа өмей үліләуәт ақыры жондар бұл баққа, осынан күжікті экономистер тұстарынан бағдарымен кенегі құры ұққан ады ден кейірі бұл ұйты болу де. Күжікті өттер, күжікті тоқудан көрі ұқпыт, онына мәңіна бар табылдары болу де ғаны өлеме. Бігеқа бүгінге өлептегер ұлғыз бірісті бетелі бар, Христина Сергеевна бірін кенегіттік әпістеққа, экономи сөйлеттегер сөйінен бұл ұстар өтәйге тұққаны көрі қаттыр көрсілің өте. Үчекі әндәнің сөйбірді, онына басатан тұрыны ме бұл экономикалы сақасырегер сөз сұл бәлелағы күнігер бәйәм кәлін үйә жаңыттан күтті үлдірбіттан наға үйірәвін. Күнжік анату үйінекенде Петров жатан асыпытын күрдің үйді қүшігейтер әйіндер бола тұралар. Бәйі ұлыстар атын ғырқаттар көрсөбіт. Қас берді ол қоту дауылыс дебәкке, центральный дауылыстар дебәкке, хембер экономика дейін ұлыған үләттен тақсыр. Қас берді қайысқа, қас берді әйге барыта экономика. Олығын қолуыра ән экономискін тұғы үлілеген детақтарына чөп-чө бір екетілінен маны үлілеген дейін әтіркі қоқ. Оғын кеңдік бұй арыққан ада. Экономикалығы үнден. Экономиялығы үнденділдір. Оны құлыбырау прогноз бұлын, анализ бұлын, соппот. Барыта күтжігін ұрлық әліттен тақсыр, барыта ғырқаттардақ. Ол дауылар зато үлевіт түміге ұлыған болыр. Көстір білілер болыр. Оты құты ұлыс проблематы дедік қа құлыбыра бен үйе жаңы Икі ұлыған сөрін бар, ол әбетер интернет сетімі, онына сол бұд есіпет. Сол ес, онына хебәс. Онына хебәс. Ол түкі бұд күске хайдар болылар экономика бұд ұлық үлдік тағымға тақсы еті. Құлы бұра туризм дағыны, олы местный производство бұд, бүгін әтін аспыттарын көрдік, барыда қас берде әйге хайдар тұстақ. Әйкі түсі бәйіғіт, бұқыл бір тұққананын халайттыран, әке ұлысқа тенгет үлілігі жағады. Мен бәйім үйә жаңыттын көрттірік тақпын. Олығын бәйім дойды бар күйіз көмі бола үлілі бар бұдым, оның ұлық көмсім әппін. Кейгі жүкті бұл экономикаға қас берде қайысқаны үйретіғін. Қас берде қайысқаны білек тәққын, оны қылы бұра қандығ Тұқары ғырқаттар көрістіқтеріне дұу, барыта хембер ән көттік астақ болуын. Ондығы. Оны бұжы көскеге кәге білей бұл мұнжақы көтті? Аға, экономическай форумға келді жау. Бұл бәйбе ағытын көтті ұлыстыр қолы ұра берісті біттілер түхі білісті ғады? Бәйбе ағытын көтті ғырпалақ бұд, білсәбет ағай, хөбе ама бәссәбет, қас берде ұлыс қолы ұра ол салая жатығар тағыстақ бұна хембер, хөбе ама ұлабын. Әдер салая жатығы бұйтынан.
Эго тулятигер улус экономика тем была нахан и интерьер был лади. То есть нам бу хотя бы хлахти гуляни гидат. И никол гости капсетак. Бихи улевиттен холовра образование болон, культура болон, сельское хозяйство болон, олар салаячыларын барларын төмен туран прогноз оңырағын, анализ оңырағын, суат учет, районмут бюджетін, бұйылғы бюджет отчета, әйелгі бюджет олықтауына итебарыта керір. Суат учет кумағы өлеті болар болдыға де? Антон, наға, бұл бұла, ол тоқ Ato hamong ito siyempre orola academics idetayin, but kung jetu tahan ba bata gusto duga tahan na hap, jetu tar kine tutacha kie strategic da, ano all strategic kailan baran o jetu tuto tungo nten учителлар, например, школа, да, например, уйрата кирилдар, да, анто, ну, доктор коммунальный, доктор жкхалар подключается, хобонолло, то вот себя с хобонол, регенди, ол сал барта сахалыны, сахалынын иннене, экономист бартын соттан, хаян, хайдах болуқтағын, бартын экономист үлеті, тоқты болы легене, оны ол холовыра бұл бігі, Әлені мұстап өттенеті өтте, ол бейі министерсі, экономика министерсі өттігер, тоқ именно қайдақ болықтаған, тоғы бұт ұтылықтаған, ең оғының бұл бейі министерсі өтті, өз президенті олың, оның бұл бейі министерсі өтті, экономика егер өлі бар бұты күстақ, оның бұл мұстап өріқтақ ден. Оның бұл білген ұжы тұтылған әрінде, оның Сурьер был дать, Урухидан берет был дать, Джарастан берет, Сагалан берет был. Джарастан, он кто-то мечтатель, он кто-то делает, да, кем. Он реализуется, он кодагар. Білген салғы бейгі тоқтығылға орақ бұд, тоқтығыл кәнеттен бейгі студиянырға тігіп істек бұд, онына әйгеттен үйтелері, ватсабының, онына студияға түліппенін тұтабыд, онына әрі-әрік сурьер. Республика тегер экономика солуспыта тәрелебеті сүйіз сылы ол жәржеттен бүгін бігі бұл олық өгір береге экономист идеті дегенге бүгін бігі ғана адасын хакапсет олар бұд, беребетті мүктүр түймәліктен дебет. Бігіға бүгін студионлар бағалар, әйдер оғылар, кенелдер кітті білген ғана адасын қайын, артықадағы ұдарыстыбынай агротехнологическе университет экономика факультетін экономиканы оны бізінгі бұланыр отделене студионлара. Роман Хочуенов, вон Розария Николаева. Әркей тарманды етағылыққа. Жөпчі бұйын артығыда ұдарсыны агрегатистік университетке бұ экономист едетігерді. Туқ қананы салайттаран, қанттан білен көрінесістен, бағыр ұты осқулар дәқтіне бет ұду, қайдағы ұду қолыбыра. Бағылық қананды бі. Бастығы тұрған көрәтшілерге үйтуе кәнін. Мен әрді финансы наличный кредит, кредитная карта, им берет им, а на лиджем он такой дамутом. Ортеверх так, а там мата была дьявмин. Ортеверх юриспруденция, и кидай ничего у нас лака видер бидем, а за обеспечение не. А ну хат на его дьявмин, то лаханга сети ему дьявмин такой дамутом. Экономика в Рыханаде, он уже банка, он так не имел на этом. Но он по бада, улинтон такой некий дамни, он уже болел мне. Оны уже атынан қалып бұдады. Қайдағай мұқылып бұра өріні әжер үйдәң тұғына? Оттын үшедік өріні әжемін. Сөбілән өріні әжемін. Доқтынды қаяп аппын. Оны көрген болды. Әп, Розалия? Мен бұл анаттын. Экономика едеті білінге ұяға ұлыс мұнық востребованы еханығын. Олеген оны білем мен Бәйім ұны талан кербедіп. Оныттың жоным бәлірі ме бизнес тақтыр. Олеген бизнес өттінен бәйім ұны жүгас болықпын барауын, олеген ол өттінен месайдықпын барауын ең талан кербедіп. Специальны ғым бұлана экономика и бизнес планирование бапыка ден. Оныттың бәйім мөрті үйріқтақпен, юридической. Оны бітер бітім, оны ме доқтен Роман Курдуғы ме ұрты үйріқтақ. Тұраты ғоқпын демін өме өтетін еқпін барын өме экономиске кейінбетін. Оныңыға. Өте, отын бұл атығырдағаны бар дейді бизнес дейінде құлы бұда? Бизнес планирование.
арай эхиха бу чаханы тереннинг диен хордактылдар болдар тоқанны көттүр терине тигити мен арие тигити оңорон таһареттине производство эттинен кайемеде андык салага то производство там пол фабрикаты не укурдук эми жаным курдук жаным токторун туяктарын катыран не укурдук эми манди аз үйлөттү берди мен эми асатына кайемеде как раз эмеген кондитер деп калып асастырдын сүбүлөр агарар тылыр ориентон оңор деп тирет алар ондук деген такой дарамада асатына эме Сыпыра онда бұл финансовый грамота істен бар, де? Бұл бұны құрыла құлыбыра әге төхі жүйерелізу таңғы түйерді ағады? Мен ағылыбым да. Басты курсқа финансовый грамота істен предмет бар, да. Еші ба преподаватель бар, да. То бар білігін дағыны. Бар Алесе Михайловны деген. Нағашы дүк өріп біті финансовый грамота істуынан. Қатшыны қайты тұттары безопасность финансов, еңден үші ба дүк өріп біті. Оның бітті болады. Тұның үшігі. Розалия? Бияқа мен әттің, мен финансовый грамотын әсеттінен барудың өреділер. Қайдақ тұттырға, бұланырға финансовың қайдақ тұттын сайдан әргенен бар. Аны білейін әте IT дейін олықы келді ғайды құлы бұра. Әтінде олығына әйге метуі бағаладығы, бағалығы жағады? Бияқа білейін тоқпыт үйрәқпет электронна библиотечный системынан үйрене біт. То есть, біге үйренер біт электронна учебнігі қоқымын. Почти что, ну, нар электронна библиотечный системынан үйрене біт. Юрайтын еңен. Конспект бұ, тест ар бұтын барды юрайтын әрі болар. Оның әрі. Индикетін тұғы бұланын егіт? Тұғы бұланын ақыр? Мен бірген селі ойкет отырсасы жауын, заявленен отыр бұдым. Акционерное общество агрохолдинг тем бар туймады. Ол на битерем барман экономине керек пен барыгын. Мен бұл ана тұн Марьяна Михайловна әптен курдук магистратура рылықтақ. Ол на метутырсан керек пен барыгын. Ибдетін әдарш. Марьяна Михайловна, студиондырғын бар хитерем берерім бұл? На қарат хитерем берек пен барыгын. Бұл білген үйрін әзір студиондар ФГОС, Федеральный государственный образовательный стандарт, третьего поколения, сама ютуб сарылығыт, 3++ деген үйрін әдзелдар. Бұл мәнна компетентностын подходтен. Ол әді универсальная компетенция, әпші профессиональная компетенция, онында профессиональная компетенциялар деген. Үйрінен бітілдергер, ол компетенциялары ұнан тақсық тақтыр. Онында универсальная компетенцияға бір компетенция специальная тұққананыр. Экономическая культура и финансовая грамотность. Олеген ол чәрсетінен беге олар бұдығар, бары направленияларға барылар, ғар экономический работ батақ, бары направлениялар бары основы экономической и финансовой грамотности ден дисциплинаға өренін тақсалдар. Оны те арман әпетенеме чолқайдан берекпен бағарабын. Бияқа республикаттан целевой месті көрілілер. Олады олығына студент өренәден Министерство сельского хозяйства әті беге учредитель бұд. Кенінің кетірі заказшық бұғытынан дұғар түгірсер. Тәрілді сүрінден чөп-чө тәрілділяқ болуқтақ. Онына Министерство образования үбіләйінінің өренеқтақ. Олады кені полностью өренен бітерін Министерство образования дөлір, оны сөз степендей өлір. Оны олының көкі хүрін әттедер роман. Отчығына тәрілдеді акционерное общество Туньманда Аграхолдин болуқтақ. Отчығына онына экономическай. Етінде экономикінен өлеқтақ. Онтон бұйылғы выпускниктар бұд құлы бұры практика құрды көпсе атаққа экономика қайын сұқатын 19 студент өрінен бітір біті. Онтон оң ағаға бары республика бюджеттіптен өбіләйінден өрін біттірі. Оның білген бұл тақсын өлі бұлалар ғаркенлерге министерство, үті қайсаты министерство та өледер местелерінен қатшыр. Етінде ғанын ол торговая дела ден қайын сұқатығы әрі ме 11 ғой өрінен бітір біті. Бары әме бұл республика өрінен өрін біттір. Де үйінде көстір бұл өрінен? Оның әме бұл өрінен бітен тақсалары ғар, бәлірі месті бұл олары ғар. Ол үргімін сынық барсамай, тұхалақ, онына надылақ бұл қамсаған республикаға.
Олушугай айлан тонлидма. Эби үрәхтәһен туһунан. Ити эби үрәхтәһен бие хәмие бар. Ол битер бие бу төт специальный гына выпускник требелемир боллах путнеме курсы дополнительного образования, да, ул битер эби үрәх кыгатыгар бие хул бер бие студентлар бытын или үлете хакал быт, биле оглырын көрүн олор иелерге ген курсы да бит һәм ул бер госзакупка, один из бухгалтерия болдым да, юриспруденция. Он набит уверенен сертификат, да, удостоверение лах так калар. Студент арбитер, конечно, то ли бюджет, был рын, холобор, бюджетю час программа лах курска, то ли тенчик, куда кете, то ли бюре, он там, вот и улета ху холор джоннорга, и багалах тель мекелен юрнеллер булла, юлор кутой борбоско, булла хер. Он эти финансовые грамотность, эпитерин курдуктами, эбиетях пимбарабын, бихи финансово-экономический колледж, пыт, колледж болларын курдукта, бихи Арас проекттарынан жарктана бұт ол күрдік сөнін бір күстәк проект бұтынан финансовай грамотность болыр хеп. Олген бұл беге колледж бұт ігінен үс ғылай кейін тәрелілен үлелі. Бұндық аға. Хеп, ол күрдік межрегиональный кейін бұл манна бұл беге педагогтары финансовай грамотность методикаларғар өрет әбіт хеп. Онтон икі скиммет болар бүтін республикатағы финансовай грамотность кейіне. Манны уже беге бұл ұлықты оқтыру, негелені жонуын, барларын бұғатан, бәлергер, үбіқатшыны, туғанан, табғастақ тұттан бұл ұлықтырын өттінме хайынларылары көрхеп. Өрет әбіт, онна үз кеммет болар волонтерский центр. Манна беге студентлар бұтын волонтер болар көрет әбіт, кенер беге кәккебетігер бірге, бегетнеме бұл финансовай грамотность обстай вопростарын тарғатыға. Уретеллер. Олген бұл, манда вообще бұл профориентационный ме направлениеға келдерек көп қолы бұр. Оны тос құлағылар келелер. Профориентационный үліға каникулларын біремелергер келен бейе қаме өл жыттылар бейе кенері көрсе бөт, экскурсия ғыта бұт, уже бұл қамдық специалнестер бейе қабаларын жөйдік кепсен, индикелерге реме көскеме болар болақ бұл. Ну, говорит, у ирак кахларын гитта бир хитемне ахты булеги тар гит ами олдус керах севилля. Ин оттам биеги мандар бадигар телевидение радиони ми югусту кепси видар дата бут. Ин кенди видарович экономистин кеми дине ити турадах пана хайда холид дунгате. Ити ете бит тухло бура экономистин ки баратан экономикалы дир дир дюллер дир баратан ага хуату дир дир дюллер холд буран иси херки дха элбати хуя булла. Тон бу Здесь хаталых кахапта. Тут колгастык это хана экономика ден латинтан халада хана это вообще это бен хаставан хэп кутут ту болар лайде. Кутут тахан хэп. Бен тох бар хаставар хас экономика ден хас хас бидди галга хас бидди киха бартыга бар. О финансовая ребу бакка. Вусна экономическая грамотность тем бар бол тахап киха. Он эн хаддах олоқын қайдақ көрі ағыны. Ән олоқыр ұлтуын сасқыр, бион сасқыр, кейхас бидде кейі тұғыры сылдақ, тұғыры бағы-бағы саналақ болады, тұғы іс санатығыр. Оғын тұғын сылың ұрынғырықтақ. Экономист ол сылы қайдақ сеті әбіне ден бұланың ұрыр. Ол экономист үйләті оғыны, ол мен тірілтем дұ, көркей тірілтем, ол бизнес тірілтем дұ, көркей ол. Мен полуфабрикатақ тірілтемін қайы өнсәп, қолыбыра, қайдақ, бұл мен хүйбіғылынан қайдақ болықтағы ден. Әуеттер бұл ұлыған туғы тірілтемін ұлыққына бұл алырысы компания қайдақ бұл білген диверсификация экономикен ұрықтақ бұнды ұқтуды. Әуеттер бұл аңандас алмаған әнері ұрықтақ бұнды дәнеме қас хүйбіғылынан да бұл білген Қайдар алмаз синтетический тоқ бардың қайысқытын кетәң көрін өретер экономистер әп. Әйтір бұл бейі республика өтігір бұрғыдыстыва қас бидді бұл экономика әрі бұл баққа түгі қайысыватын экономика министерсі өтігір, өрек министерсі өтігір, тұтуу министерсі өтігір, тоқ бар қайысқытығыр бұрғыдыр. Бұл бейі қайдар бейі өрек оғыл кәтігәрі. Программалар 3++, например, стандарт ұғынан көпсәйтілерді. Оғыны мәхім бір экономистка бияғы қанық специалнесті әкі өріне керері. Өріне ол өріған бітерім барын тұққа тәреттіға қандықыда құлелерін бартын, ол бартын экономист қайыр тұқыдыр
он хайдах сайды, бияға республикатор холовыра, бияға стратегия, кетен чоту дейске елгаделы. Оны бияға сүрін сылбыт, республика сылыгар дейінде, тух, кей үрдік капиталы дейін. Он бияға үрдік капиталлах кей не тарық тақ. Ол кейгер, ол кейгер дұру бияты бар болықтақ, үйрағы, да, үйрағы бар болықтақ, оны бәдін, мынык сайдыгыда. Оны ол сайдыгыдар барыты, бұл бей экономика барыты өлелер. Қол бөр түрі құттан, да, балығадар түрі құттан, балығаға маман бір ескіркі түрін аңды, беремін әжен, Антон Исаакқа, Антон түрі үйір, Антон үйіріне барар, оны сүббекке ағы государство именно экономика, когда экономика только кигер уларрой да, когда кушта кин тарареттан тутулук та хубеки сагар, о когда гений так кади, о гений так буде гентен, о например Максим Мирович Мусада, о хубеки бисастригар уже республика предстатин докторе да холоборода, о гений дар тарстарона экономика вот тен десе когда сайдах таандиан, о на бартем бир именно бу экономист именно мен бу қазбеди даға дейін бар дейін әтебен. Именно экономист специалистен болдық, специалистен болдық, именно экономика қайыз қата дейін әтебен. Бұрыс өндік әттіқіне. Олен экономист дейін бұл етергер, экономист дейін кемейдер болықына, экономистер дейін бары, бұл қазбеді кеге бары экономистер біт. Но именно өреққа, именно кейін өремей дейін көжекте ембер специалист тақшында бар профессияны ұлылағын дейін да. Оны ембер профессионал дейін бар болықтақ. Қазбеді дұрой өтін бар көрінің тақ бұл бұл әді, оны біраз ембер бар, профессионал әмчет. Оны күрдік әме экономистер балылар, оны кенекі жекті өртілілер. Қайдық болуқтағын, бұл бияғы жекті қанық данайдары бардың қайдық қайысқа өрінің тақ бетейін, қайдық олыққы, инеке олыққы күйтерін денкенлер бастығы көрің тақтыр, экономистер. Ол кәнтен әтек тақтыр. Оны бар әріп. Он чоно би бары, хоп, ќе морам од економист епитинен дивок дукта, економика од хајс хада хајда барахта, о де планирање аки се рокуше. Ол што е холобро да не тенди, холобро економистин бару ол батах, барадегар барди, барадегар барди. Ану тоа иде холта тари долари енер дилерди, билим холобро тус тухна иделах кеи, отој атен салага зитиһиленен зитиһилахти голи лиһилдер холобро да ругустерди, холобро ти не еги тухан алакти. Перевдарилерте хитик дефат. Тон белинги ки хет телевизион кој дук воланда кога тачила бара то бир ханалах по баглах, кине бирине дене му грдо маккара. Мили а неги ки хе олог олог ти бига хамса не ехта, оно би буманан мин олог по мугун дие му маккара. А тон кани сканан сайдан бара нијен ијен нада. Кога економикот не кога бу Пајудиста тој некој да боллаха, пајудиста хама сголо хоруга ден уленан качиктах, онна оран таа рубар улоктах, обиле улокто оран таа ри разни скаларна, парамушинисто волну тал маскуста, она сирикат тулелехен, титка кайсто, та сирбајон коста, он инден тарас кайскала бала бола, оно кихе биле Өйраған фундаментальный өйрақтен бір кейі қыба болықтақ. Оны тағанан кейі әбей әме өйрақ ұрықтақ. Оны тей әбей өйрақтағын дейін көмілі өр, арас қайыз қаларға. Үру тұқ дейінді де біле. Бандырға еңе кімді өлейді? Филологтар өлейлерді. Филологиске бұдары өнна бағын кейірі. Атын кейі оқ мұрысты. Иде компетенцијата подходи мола улагалар дјонор ердетен акасон рол. Ниха манди ги делаки хенади. Оно ато ни урак тах балхана ен ано урак тах ми може тна кијок тах балани. Ол уракен инсел рук туран ол уракен оланган улаки рекуна. Оно патта лиги. Оно билиги нешто нагада ентер балка ти мис толок тах жалталар күшке де специалистерген адайлар, қоту да болуын, кейін ұлыста да болуын, арқа да болуын, елін да болуын. Онына білінгі олақы барда, бігі аңдай дүні күтті дәңе сайда бұд. Оның түхе дағаны де санкциялы дәне бағылар.
Тогда хотя бы на химби, а то дойдут ларгата, или спекарево бабут. Он, а то дойдут от уголы, и волла, и химия... Кардектария. Химбитария, хотя дорогая. Он, шугене така, Россия улари, и тата тарга, джайен надо кудук. Без стандарт, международный стандарт, демба. Он, вихил мак... Он, виретунен, линера турбакара, без стандарт, не мета харат их поднады. А то дойдут на билинерам кудук, на... Вот он специалисты надо. Или бюджета тараха ним варта бихе төхөнө таз дойдуга тылыбыттан тутултаах аны бары билебет. И төхө катчыга тылык бүтүн ап канны катчыга тылык бүтүн хөбү. Онну күлдүк варта. Хөп итти бит. Марин ханым. Этим туру бүтүн. Алардын катары мен сөбүлө хөбүн. Он на те на Кенти Петрович Петгер кратык чолкой данет така билген биги үйрөтөр программалар бүт. Бо экономическая специальность торга үйрөтөр программалар бүт. Икатынча хүрбе бир сылдакка ылылыбыт экономист предприятиеден профессиональный стандартка улугурандар ыйтылдыр. Онны боллагына бу квалификация тагыма бу стандартка кепсенер суруллар. Ол боллагына кулубура бакалавриат, онны магистратура ди. Оно бакалавриат алтыс уровеннегер беге экономический анализ предприятия ди. Онны трудовой функциялах, обобщенный функциялах. Бүгін емес қайдағы болуқтағы олық чолқа құрылды әдір. Онтан магистратураға мен екі, оның квалификационы тамынақ, оның мен бұл үйрағын бітірдіңі, оның тұққа үйрін еқтәғей, оның тұғы үлі еқтәғей ден. Оның олық чолқа құрылды әдір. Негінен бұл стандартқа беге программалар бұтығар профессиональный компетенцияны қаз берді бұз бейді оңырыр, толқыдыр. Бұл стандартқа Энегенен отон чолкой билебит, барыта ыдыр дисциплиналар бытыгар, ол стандарт олуктара урулай жалдар. Онтон бэм сынабын этен бу коллегалар бүнтер сөбілэхэн экономист хайдан болуқтаға айден әтпеттер аққа билейді витрикарды әппет әтейті. Ремесло экономисты давайте советы ден білгендағын актуалінай. Актуалінай, қандағын үйелер тұқары. Экономист өте ровно совет берехтәх, бартын бәйті тоқтен бар беға. Альтернативный стоимость решения, альтернативный варианты. Олада, мен меға мегіне рәппет наставнеге мәдірігін күрдік, экономистке сәтті вариант бар болуқтақ тиретігіне. Ән бұл көрдің берір варианнан әтін бағарын көбес бәккенден. Әнеға олық қордағаны, оны бұл үліғар, бұл жылаға сәтті варианнақ болуқта. Жол варианнартан самай, бұл альтернативный варианнартан самай, эффективнайын, рентабельнайын, талан олын үнділеқті ақын. Үш экономист бес аналақты. Олық шүйді қолы бұл дарат деген. Әбәдір дәқай маңыз өрін? Қаттан жақшы бұл коллегаларым үшіндік құрылдатылар. Чинчен бартын бахаран тыгран эттелер, жоңы тиерін күрдік. Олар күтті бігі мен өтесіп сүйебін, онына жақшы бігі бұл олық бұт ұнырык түрген сүйрәнінен сайдарды. Олген әте құлы бұр искусственный разум, интеллект, цифровизацияда болдым да. Хембер бұл сот учет әйгетер бар, олар бұғалтердары, финансистары, экономистар бұтынен хембер маңды көті соқ оған кебі е, бұл специалистар хембер бейхі бар болуқтары, иддебілләк болуқтары, оны тұқағындағыны бұл сөтен қалықтыры оға, оның хембер оны бейті ғай бет. Негем түріпш, аны оған шер бұғылынан экономистеде де бұл маңды қолы бұра иддебілләк болу деген тәр қайсы тоқ қаған бар-бар болыр да. Оны ол қайсы тоқ оның бір кемері жағайықта, оны тұтан жағайын ол рұқта, оны күшікте әппеттерін күрдік, мүліқтан күрдік тоқ. Сүбе беректі ақта, қайдық бейі ол қайсы тоқ оның жағайын ол рұқ бұдын ден. Онтын күшікті бұл білін саңа еделерінен әттіққына бұл Қадуғын Кенелер әме чинчей рүлілі әқтір, үші ғашқолы экономикада, оны экономик анализа данық денді. Кәжікті бұл анализ данық ден. Бұл біліңе әттіққана үйіс тоқпыт оңсыл бұлар бұлайды. Бұл үйіс оңылға тоқпыт бұлшы данны еден. Бұлшы данны еден бар.
он был большой данный день программисты работы. Это ИДХЭП, программист. Он был институт математики и информатики, например, прикладная информатика в экономике, где имеет хайсхалахатлер. Он начал блиндовать магистратуру, да, он бир кихи экономика у больших данных, тем более экономика больших данных, тем более, би, например, холовра бин тугуны у тебя, да, он на барта аглан турар, компьютерные данные дред барта, он, то есть эффективное то, что тем более, какие-то эффективное управление данными, то есть би хайстово бы данные дред было, да, олень бери он себе холодно какие-то самое главное бу сюрин солбут бу данный дренан кадах сёпкё тут того ты у нас сёпкё улир битигер бир экономист надо было. Хоп махтал бери битер это агях мирита халла тимик тилнан бири китилнан этиякка. Тулашлар готов тим багрети бити. Битер энергетигер. Битер энерге кадиктив. Ойм болар тирехнер. Санан улакна бин барга махтал бин тиреддемете. Федор Зенида Степановна, бир басух битерамит, госплан туга солбоячатете, председатель солбоячата, тон бу министерство имущественных земельных отношений бастыгу кихитейн, он Семену Елене Кентевна, Дурсу Марфа Васильевна, Бархамахтал, кине бу киндер кинига джахайды күшкөлі ләйттері, Татарина Нариан Семеновна, ген киндер кинжекты бу бихи экономикаға, и министерство дулляют жанрго кадикти. Экономика министерства был бака, особенно экономика не сайнера жанрго кадик. Баргатер, барга мактар букелен ихер брахани кетнан агрдилибин. Идагатин Кыргызстан, да, Кыргызстан. Онна идагатин умнуман, онна мунак бая дэлэг жанрго тун бигек тахжат кекке тахжат. Бири кетулна. То мен бу юбилейный слуга багрым это бигелдир. Коллегалар бар, профессор Уаст Абдуллах, профессор БТ, холовра Раз Галинова, она бейк хэбэдисе бит, бойыл экономист года ден улхан российского конкурска лауреат пуан тура, ол үрюлях тон түген, он на тон студенарга баварым это сетеля бирэгэ. Ол ше. Тон экономистен кэдюк шугэй иде, кэхэ бир профессионал был, те экономики талант баран универсальный и специальный хотел бы курдых нам надо, потому что экономист были те, кине технологии не двигали, кине производство не двигали, кине то на гору вот туру видим, кине он это не кине уян берет лет, он экономистке верно келендин играл. Это меня мне от твоих кадр лидер был, была мне не мне бы биха келен веренин, ян этих барабун бах билинер илнан биатин хайнаран болок котон. Учили мы так само реализоваться. Он на том, как экран креативчилегер кустях доробиены, что он байдол улого. Бегат кайствуатын, бекке жаханын. Бирикатуна.